Já, við erum búin að færa þessa tölur hérna inn og við horfum hérna á þessa línu, þessa rauðu hérna 30% ljós, þá var peran svona ekki alveg í konum miðju Spennan hér að milli BSM-meter er 0,60 volt, hérna milli 0,6 volt og þá strauminu sem flæðir hér inn í basin, hérna 1,3 milliampere því hann hækkur ljósið, þá fyrir spennan upp í 0,66 volt, bara aðeins fyrir spenna meiri þrýstingur rafenda að fara inn í basin og það tvöfaldast næstum því, þá rækkum við 3 milliamperum í 2 milliampere og þá næstum við tvöfaldastraumurinn hér niður, fer úr 110 milliamperum í 170 og það sem athyglisvert þetta sem við þurfum aðeins átt ykkur á að spennan hér yfir þegar það lítið ljós, þá há spenna hér 7,4 volt hérna, en þegar það mikið ljós þá þetta vinnan gert minna, þá eins og þessi sleika fari hérna niður og það fyrir nær jörðinni transistorinn hérna, njörið fer hingað hærra hérna, já og þá eykst ljósið, þannig að þessi á spennan í peruna hérna þegar lítið ljós, hún tæp 5 volt, en hún í 9 volt hérna mikið ljós þannig að við það auka stöfnin í beisinn, þá minkar viðnum í transistorinnum og peran logar meira Þetta svona, þau eru aftur hvernig þetta virkar. Hér eitthvað spennan, 0,6 volt, 1 milliampere hingað inn og innan yfir 110 milliampere. Svo aukum við spennan á beisnum og þá setjum við fyrir rafindrinn inn og transistorinn er að magna cirka 100 sinnum og þá fer sem sagt tvöfalt meira hér niður, ef taumurinn er í beisnum tvöfalt, þá er taumurinn hér niður tvöfalt. Þannig að spennan stjórnar því hve margar rafeindir fara inn í beisinn og svo veltur þetta HFE sem kallað er sem er mögnunar hlutfallið hvað það er hvað magnar það mikið það bara hvað það, hve mörgu sinnum er straumurinn hér niður með beiströminn eða veri hérna 1,3 milliampir hér og 110 þá deilir þessu hér bara upp í þetta hérna og fáðu úttæplega 100 eitthvað 90 eitthvað svo leis það það magnar það cirka 90 sinnum Ok, þetta fór aðeins til útskýra þessa tilraun með transistorinn og við getum ykkur hugmynd um hvernig þetta virkar. Takk fyrir.